Mahmah in ah lungdam mahmah hi. Tuna a banah Zomi Nam Ni hong pianzia tangthu hong sutsak dingin ah Sia Pau No Kawlgam pek pan hong pai hi. Amah zahtakna lianpi tawh hun ama i deihtan minit 15 sungah pia hi pah ni. Deihtan minit 15 maw? A masa in ah nakpi takin ah a 72 veina Zomi Nam Ni hong zangsak thei i biak Pasian in minthan pahtawina ngah tawntung ta hen. A nihna ah, hih bangin ah thugenpi hi thei dingin ah vai hong hawm Zomi Innkuan makaite na vekpi tungah lungdam le tuni a hong kikhawm Zomi khempeuh le mimal kim tungah lungdamna hong ko ing. Ahih leh Zomi Nam Ni ahih mah bangin ah otna khat nei ding hi ve. Tua pen ka thugen sungah zong a kisapna peuhpeuh ah i zat ding hi in ah, Zomi, Zomi kong cih tak ciangin ah takheh, takheh ci ding. Takheh, takheh kong cih leh pasalte in ah ka pa tapa, ka pa tapa ci ding. Numeite in ah ka pa tanu, ka pa tanu ci ding maw. Ready hia? I cih ding i thei hia? Ok, khat, nih, thum. Zomi, Zomi. Zomi, Zomi. Takheh, takheh. Takheh, takheh. Zomi, Zomi. Zomi, Zomi. Takheh, takheh. Takheh, takheh. Lungdam hi, Topa'n thupha pia ta hen. Ahih leh i thugen ding pen, bang hangin ah Zomi Nam Ni cihte hong piang a cih thu gen ding i hih manin, Zomi pan i pat kul a, Zomi Nam Ni hong pian khit tak ciangin ah bang thu teng bang la teng om a, ahih leh tun ei dinmun ah koici a, mailam ah koici ding cih teng gen nuam i hih manin ah, a zak nop pawl om ding a, a zak nop loh pawl zong om ding a, i hun ngah pen, committee lamten kei minit 20 hong piak hi in ah, MC ten minit 5 hong sawhsak hi in ah, tua ahih manin ah i kianga tu ei pau a thei lote mate, tawmtawm na na gen sawnsak un cih tua gen nuam masa hi hang. Ahih leh Zomi i cih pen i pu i pate in ah Sengam Tibet gam panin ah Pu Zo a kici, Zo a kici mi khat om in, tua i suan le khak khempeuh Zomi hi ci-in na na um a, Kawlte hong kansakna ah zong, Sengam panin ah Tibeto-Burman a kicite pen Kawlgam zuanin ah kilutsuk a, Irrawaddy gundung tengah kiteng in ah, tua sung panin ah Tet a kici mite Zomi kicite uh hi a, Zanggam panin ah, Kawlpi ah gunkhawm ah kantan to in, tua Kawlpi i cihcih Kalemyo pen Kawlpi hi lo in ah i pu i pate a pai lai-in a khawlna mun Khawlpi kici panin ah tu tak ciangin ah Kawlpi in ah kammal i zat khak hi a, Kawlpi panin ah Cimnuai ah, Cimnuai panin ah kikhen thangin Sizang, Teizang, Saizang, Zo cihte a kipanin ah minam tuamtuamte hong kakhia a, tua panin ah khua tuamtuam ah kitengin, tua khit tak ciangin, Zogam panin ah mun tuamtuam ah kilal leuleu a, Kawlgam, Vaigam, Manggam nangawn ah tuni in ah a kithehthang i hi hi. A nihna i ki-ukna, i ki-ukna i cih pen Mangkangte i hong uk democracy tawh kalsuan zaw ding cih kikupna bek hi a, ukpi beina le kizop laina tawh kisai loin, Zomite in ah deihtelna na nei uh a, kusale 500 a kah lakah mi 17 in ah, ukpi ngeina deih lai-in a dang khempeuh in ah democracy deih hi. Ahi zongin tua 17 i cih zong Zogam ah ukpi tampi a om hi lo ahi ve. Panglong Agreement ah Saithu Zogam bup, Chin bup aitang in ah mi thum bek ahi ve. Tua ahih manin ah ukpi kitawm ahih ciangah tua ukpi deihna lama me a khia ding a tawm cihna hi lel in ah, a thu hoih lo lua cihna le a gual lel lua cihna zong hi tuan lo hi cih pen khangthakte in ah i theih ding hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni ci-a i bawl kipatna in 1948 kum in ah January kha ni 4 ni-in suahtakna Kawlgam tawh kibel pawl in la khin i hih manin, Zogam zong federal state a ki-uk ding ahih manin, tua federal i cihna ei le ei Kawlte khutnuai hi tuan lo liangko kikim taka i pai nadingah bang ki-ukna zang ding cih kiteelna, i zat ding ukna, ki-ukna koi dan ding cih kikupna, thukimna hi-in ah Zomi Nam Ni hong pianna i cih pen ei le ei in ah suahtakna ngah in ah mipi thuneihna tawh kalsuan ta ni cihna hi zaw hi. Tua khit tak ciangin ah 1948 panin ah tuni dong i tangthu tawmkhat gen nuam hi hang. Panglong thukimna i cih Pyidaungsu Tamara Myanmar Naingan Daw i thu thawng hun pen, i thu thawngna Panglong Agreement pen dream mang bek hong suak in ah tuni tan a kong a the phaw lo hi. Tua tengah i thukimna sai i thuhna khempeuh suahtakna liangko kikima nungta ding cihna deihna bekbek in ah, tua bang hong pian loh ciangin taiyenta khempeuh in thau tawi-in sisan naisan kiluangin luang tampi in sih lawh a, tuni dong Panglong Agreement i cih Pyidaungsu Tamara Myanmar Naingan Daw a kilamkhiatna i a deihna le a nittara pen tuni dongin ah kingah kha nai lo a, tua i ngah nadingin thauvui thautang tawh mualtung mi khempeuh in ah a nget, tua pen a kuamah tek in ah i theihsa hi. Tua mah bangin ah independent ci a January kha ni 4 ni ah i lak pen zong independent taktak hong suak lo mawkin kumpi hong kilaih mang a, den a i gen Kawlte khutnuai tunkhakna hong suak in ah tuni dong suahtakna taktak ngah loin a thu suakta in a taktak in ah suahtakna ngah lo hi hang. Tua pen tuni dong i nuntakna hi. Zomi Nam Ni hong pian ni February kha 20 Zomi Nam Ni hi i cih zong Zomite in democracy tawh ki-uk ni ci-a thukimna, mipi deihna, tangpi tangta deihna bangin pai ni ci-a Kawlgam bup ah democracy a lo masa pen Zomite i hih hangin tua zong a ni kum 72 ciang cingta ei cih bekin om a, ahi zongin ah tua i thukimna i a nittara pen kizang kha nai lo in ah i suahtakna tuni dongin ah gakcip hencip in ah om lai hi. Tua kong gente pawl pen a ko bang phangphangte khawng bek mah in ah a gen ngam hi in ah, mun dangah tua dan hong kigen lo ding ahi ve. Tua hi in ah Zomite i saltan zawh pen, i saltan zawh panin ah i dinmun en hi leh, 1896 panin ah British-te khut sungah saltang in ah, tua khit tak ciangin ah Kawlte khut sung hong suakin tuni dong a kizomtona ah khuaknim, brainwash i cih i thuak a, cih tak ciangin ah khuaknim i cih ciangin i pu i pate in ah nidang a khau bawl un ah siam khawng a gat ding uh ciang a, khau kang pen a vom ding a deih leh khal a vom sungah diah in ah pho keu kik uh ahi ve. Tua pen khau nim kici ahi ve. Tua mah bang khuaknim i cih, brainwash i cih tak ciangin suahtakna ngah khin kici napi hang, amau deih bangbang a limtaka hong heisuk hong heisuk nadingin ah hong ukte in ah i khuak hong nimsak a, khuak nimna i thuak pen Mangkang kumpite i divide and rule policy pana kipan tuni dong hong hi-in, i minam ahi lo Tedim khua khawng, Tedim minam hong omsakin, Falam cih khawng khua ahi pen Falam minam hong omsakin, Khalkha cih khawng khua ahi pen Khalkha minam cih hong omsakin, i khua i khuapi khempeuh minam hong suah uh a, tu-in ah ei tua minam kisa in ah kei Falam hing, kei Tedim hing ci-in ah kitawng lunglung hang a, tua pen divide and rule, khenthang dingin, kitamsak dingin, ukcip ding cih policy in ah i khuak hong sawp mang, i khuak hong kinimcip ahih manin ah, tuni dongin ah Mangkangte thupi sim luatna, Kawlte pimuh luatna, Kawl suahnopna lungsim pen Zomite sungah kinim in tuni dong tua in ah hong tuamcip ahi hi. Tua manin ah Kawl dan thupisak hang a, Mang dan i thupisakna pen tua khuak nimna i ngah man ahi hi. Tua sungah Kawlgam sungah Zomite i dinmun en lehang, naingan party politic a sem Zomi movement ci-in ah, Chin asa Zomi cih khawng gen kankan hang a, a result taktak ah Tedim asa Zomi bek suah hi hang. Tua khit tak ciangin India lam Zomite en leuleu lehang, Kawlgam lamah Zomite khempeuh pen Tedim Chin nuai-ah hong guang lut un ah, Gangte, Kawmte, Mate, Paite, Simte, Tedim Chin, Thangkhal, Zovai Pei cih teng khempeuh nam kua pen kigawm khawmin Zomi kici uh a, ei Kawlgam lamah Zomi kici teng Tedim Chin nuai-ah hong khum lut mang un ah, Zomi nam kua, tribe kua tawh kiform hi ci uh hi. Gamdang a tung, third country gam thumna a tung Zomite en lehang, ken na kan kai ve, hiah campaign na list khawng uh na en kai ve. Tua sungah minam a na koih uh bang teng pha om hiam cih leh nam sagih om ahi ve. Zomi, Tedim mi, Chin mi, Tedim Chin, Zomi Chin, Tedim Zomi, Zo. Tua teng om zen nai ve ua. Mawk zen. A koi laka tua zah zang pha thei na ua. Na campaign na ua sakapian a li siam mai ve tua teng. A bang dinga gam thumna tungin a tua bang khawng minam na suah mang na hi ua no zong. Kawlgam a te lah dena i gen bang hi, India lam a te lah dena i gen mah hi. Ei a gam thumna te zong kilamdang tuan lo, khen thang mang. A hiang tuni bang Zomi Nam Ni tua tengin bawlkhawm thei bilbel hi teh Pasian thupha hi. Tua hi na i dinmun in khuang nim i cih colony te i hong khen thang dingin, ei tawm cikcik pha dingin, a ut banga hong uk mang ding cih idea hong tuan un ah, hong zo lua a, a Kawl dana i omte mi thupi kisa in, a Mang dana i omte mi thupi kisakna in i khuak hong tuamcip ahih manin ah i dinmun mansuah hi hang. Zomi versus Chin. Zomi le Chin e le a koi ci. Chin i cih pen British te hong uk ciangin, Kawlte a teng pai khit uh Zogam hong lut tak ciangin ah British te hong piak min hi a, tua ma in ah Chin cih om lo hi. Tua ahih manin ah na deih a na deih kei zongin ah hong citen hong ci hi. Kei zong Zomi hi ka cih hangin hong citen bel Chin mah a hong ci hi. Lawmte pawlkhat bek kici hi tuan kei, ei zong hong kici hi. Tua sungah nam khat panin gen leng sal i suahna min hi. Panglong Agreement i sign-na Chin min tawh hi in ah lawhsam hi. 1948 in suahtakna i lakna Chin min tawh hi in ah lawhsam hi. 1974 kum in ah, 1970 kum in ah Chin Liberation Army ci in ah Tunkhuapum makaihna, Zogam form ding vai na om in ah lawhsam hi. 1974 kum in ah Chinland Army kici in ah Pu Thual Zen makaih hi, lawhsam hi. 1990 kum in ah Chin National Army ahih kei leh Chin National Front kici in ah Pu No Than Kap in ah makaih in ah unau sanggam khat hi gegu, kimelmakna, kilamtanna, kimuhdahna hong suak hi. 1913 kum in ah Satawm ah Zomi Baptist Convention, Zomi khempeuh Chin bup a huam mang kipawlna pen Chin Baptist Convention in hong kilaih a, miauhpai teng hong huam kha nawn lo in ah mi tawm khat bek i kipawlna hong suak ta in ah Zomi bup Chin bup hong huam zo min hong suak nawn lo hi. 1915 kum in ah CNP CPP in ah kiteelna ah dem uh a, a gualzo khat zong om lo hi. Gamdang pusuakte adingin ah Chin refugee ci in ah om a, tua hangin ah Zomi le Chin kikal ah ui le keel batna hong piang hi. Tua hi in ah Chin min tawh i sepna khempeuh in ah ei zong mite in Chin hong ci hi napi in bang hang hiam, ahih kei leh i sal min ahih hang hiam, lawhsapna vive le kikhenthangna hong piang hi. Zomi min tawh makaihna le sepna i hihna tawh dinna ah bangteng hong om hiam? Mangkang hun masiah in Zomite Zomi i hih manin ah ei kuama khutnuai ah salin om lo hang a, kuaman zong hong uk loin i pu i pa in Zogam Zoleitang na nei-in na dal zo-in amau man kumpi na semin amau man na vaihawmin amau mah na na mang uh hi. 1953 kumin ah Zogam bup a huam Zomi, Chin State bup bek tham lo Kawlgam ah a om Zomi khempeuh a huam Zomi Baptist Convention kiphuan a, 1913 kum dong kizangin ah na lian tampi kisem hi. ZRA, ZRO cihte hong piangin Zomi Reunification Organization hong piangin ah tu laitakin ah India kumpi tawh ceasefire ngengcian i la uh a, Zomite kituam ukna Zoland, Zomi Territory Council bawl uh in ah a sawt lo in ah hong mian ding, lawhcing ding lamet huai hi. 2005 kumin ah ZYA kiform in ah Kawlgam ah nasepna lianpi tak a sem le kumpi theihpihna a ngah hong suak hi. 2014 kumin ah ZIUS in ah UN ah consultative status hong ngah in ah tangmi hihna Zomi min tawh hong kingah hi. 1917 kumin ah ZBCM in ah Zomi Baptist World Alliance, BWA ah member hihna hong ngah hi. 1915 kumin ah ZCD party in bekbek in ah minam party, Chin Pyine bup ahi zongin ah, Zomi min tawh ahi zong, Chin min tawh ahi zongin a ding khempeuh lakah ZCD Zomi party bek in ah gualzawhna ngah hi. 1919 kumin ah Zomi Baptist Convention of Myanmar in ah BWA full membership ngah in ah Kawlgam bup Tuiphum kipawlna MBC tawh a level in ah leitungah dingta uh hi. 2019 mah in ah Zomi National Council of Myanmar in ah UN consultative member ngah in ah Kawlgam bup ah UN member hihna a ngah masa pen hi in, a dang zong tampi tak om lai ding hi. Tua hi in ah i hihna tawh i dinna in mazanna om a, i hih lohna tawh i dinna in kisiatna, kitotna le kitelkhialhna a piangsak tua dinmun ahi hi. Tua hi in ah Chin min i kan tak ciangin British hong lutte, British-te i colony hong lut ciang bek in ah Chin kipan a, ahi zongin ah Zomi i kan ciangin ah British ma pekpek in ah zong na om in ah, nung in ah internet panin ah bang hi kha ka hiam cih leh Zomia a kici, ZOMIA, tua lai khat hong kisuak kha in ah, tua a deihna ka kan tak ciangin ah a kimu thak khat hi in ah, Zomia na cih uh koi pan a na lak uh hiam cih in ah lai ka khak ciangin ah, Zomia is derived from Zomi ci hi ve. Zo i cih tak ciangin ah, tua khit tak ciang tua leh Zomi na cih uh a khiatna bang hiam cih in ah lai ka khak leuleu ciangin ah, Yunnan Pyine sunga Professor, Yunnan Mengyu University a phuanpa le a neipa Professor Dan Shamir in ah lai hong khak in ah, Zo cih ciangin ah Highlander hi, Mi cih pen mi hi, Zo pen mualsang hi in ah, Mi pen pupil hi ci in ah lai hong khak a, tua pen amau a zon thak a mu hi in ah, tua pen no khial hi uh teh, Zo pen a person whose name is Zomi ci in ah gen in ah lai ka khak khit ciangin ah interest mahmah ing, lunglun mahmah ing, Kawlgam hong pai ning, kimu ni ci in ah, tua ahih manin ah no Zomi ahi ngiat na na om lai uh pen tu in ah kiho kha i hih manin ah ci in ah lai hong khakkhak tuni dong kizom lai ka hi ve uh. Tua ahih ciangin ah Zomi hihna i cih pen na na kan in ah internet ah na zong ciat le uh cin Zomi ah na na om ding ahi ve. A kammal bulpi pen Zomi pan a kila hi ci. Ahih leh den a i gen i pu i pa in ah Sengam Tibet gam panin ah Zomite kipiang hi a cih leh tu a Yunnan University te hong muhkhiat thak tawh kizom kik ahih manin ah, Zomi cih kizom kik ahih manin ah, ei pen i zung i bal pen a kimuh leh a kizom paisuak hong suak hi. Tua ahih manin ah, Zomi pen i phuahtawm hi lo in ah i original ahi taktakna. I tawp nading le a nunungah tua ahih manin ah Zomite aw, khanglawh hun ta hi. Khanlawh hun ta hi. Khanlawh hun ta hi cih ciangin khatna i theih dingin sal a na tan zawh pen kum 124 pha ta hi. British colony in ah Zogamah hong lut in ah hong teng paih a, British colony na suah, British te sila panin Kawlte khutnuai ah na tun tuni dong kum 124 pha ta in ah, sal na suah zawh kum 124 a pha ta ahih manin haih paupau pheng om om kenla na suahtak nading, na hih nading lampi zong in. Zomi i cih pen cikmah in ah kuama khutnuai ah a om ngei lo a suakta mi hi. Panglong Agreement i bawl in zong Kawlte khutnuai ah ukcip netcip nading hi lo in ah amau tawh kibang a liangko kikim nading hi. Tua ahih manin i khang i tangthu in zong a suakta minam i hih mah bangin Panglong Agreement i bawlna in zong Kawlte pu a nei ding hi loin Kawlte bangmah in hamphatna ngah ding, amau i to ding hi tuan lo, amau tawh kibanga suahtakna ngah ding, amau tawh kibanga zaneihna, min neih theihna nei ding, amau tawh kibanga gamta kampau thei ding, amau tawh kibanga voice nei ding, tua dingin ah Panglong Agreement kibawl hi a, tua ci lo a, tu dong tua ahih manin, om tua ci lo ahih manin ah tuni-in ah na dinmun pen a suakta na kisak leh suakta nai lo hi teh. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah i gen nop in ah Zomite lungtup, Zomite ngimna i cih in, ulian khat suak in, makai khat suak